Imran Hán soóna báiyain ókkol, Imran Háne zibá maiyafua biya goijjé, maiyafua híbaré híte foóila cúrur mazé musolmanor dórmor mazé ainné, musolman banaiyé maiyafua híbaré. Hottór bála ham soó báiyain ókkol. Musolmanor zatot mazé aái baade maiyafua híbaré biya gorí aré bála zindigi goijjé, duwá fua óiye, macállah. Hondilla cúndor cúndor fua dinuwa. Lamba lohór lohór, en cúndor cúndor ódde fua dinuwa, mane. Toi ítara beça beçi kéla siri óiye. Bana sirif e koumi ham yíanolla. Koumi hamolla. Biçiye hoódde, tui añáre biya goijjós, aññí tor hotá mainní, tui zendilla hoiyós sendilla mainní, tui añáre neká goijjós, aññí musolman óiyi, añáttu fuain óiye, lekin tui ze zaga mazé kodom maror, ze ham mán goríbolla tui laimmós, ham yíanor mazé tor janor uore hótara asé, añár janor uore hótara asé, añár fuaindor janor uore hótara asé. Tóile añárar janor uore zotó mazé hótara asé, añára zaga yíanor mazé notákiyum. Aññí zeçé accílam age, éçe zaigói, añárar janor malor sefti tákibo. Añára cúndor cúndor gorí dine dine zindigi gorí fariyum. Musolman boinní, musolman namma táa zaiyum boi. Óine, toi añár fuaine musolman, tuiyó musolman, aññíyo musolman, lekin jan adde malor hefazot nai de yíanolla zaga yíantu neeli añára oinno mikká zaigói. En hoilde toi maiyafua íba ki hoiyé? Na, maiyafua íba hotá yían hoiyé, toi Imran Háne ki hoiyé? Aññí Pakistani, aññí Pathani koum. Mane, tóile yían añár zomin, tóile aññí activist goríbolla, lidari fanna foijjí eto bosór aññí. Eto bosór fanna fori añáttu hámaha añár koumoré gommán dahá foribó, hóraf fan nogoré de hé rasta yíano dahá diya foribó, yíano dahá foribó. Yáni bálai rasta dahón, buraittu rukón, insáf gorón, mujirim zibá asé hítare sáza don, zibá mujirim no hítare rehá gorí don. Yá ehón Pakistanor mazé dahá zadde mujirim zibá asé íba baáre gúrer, zibá mujirim no, mojbur, bebos, lacar, gorif, miskin, íte ziyolot. Iín añár decór mazé ói no faribó, iín añár decór mazé gorí no faribó, iín gorí no fara fán, bálaye hókum gorá, buraittu ruká, bálaye rasta dahá, buraittu ruká, ei jinis yían aññí goríyum, goríyum. Tóile yían nam diyé de ki? Tehrike Insáf. Mane, tóile há yíanor mazé biçiye no maner. Biçiye no maner, biçiye hoódde ki, aññí to alok ói zaiyum bi. Tóile íte hoódde alok ói zaile alok ói zagói. Tóile ítarar neká zeçé goijjé baade decór mazé, héçe zaiyóre be mamala tuillí biçiye. Te mamala tuillí hénti kuthóttu alok ói giyé gói. Mane, kiyólla? Zominolla, Allar dinolla, ihdinas siratal mustakim, en hoiyé de, yíanolla. Yíanolla biçi fuain kurbani di félaiye. Mane, to fuain, to íte hoódde fuain maáre tákibo de. Fuain añár maye saáne, aññí yó hoóidde ki fuain maáre tók. Só báiyain ókkol. Ei koumi lidar hoóde híin, híinoré hoóde koumi lidar. Ó bái, añárar híine tódde zominolla ham goríbo, tódde koumolla ham goríbo, nizor maa boinodde baf báiyainolla ham nogorí tui bidecót zaiyé goi. Hítare lidar hoó zaibo ni? Híte lidar boni faribó ni? Í Reza Yadara zindigit lidar boni faribó koumor? Zindigit faribó? Íte yá lóti aró 90 bosór foijjonto kucíc goillé íte koumor lidar boni no faribó. Koumor lidar bonite foóila cúrur mujahid ówa foribó. Imran Hán age lóti mujahid. Íte kirikit kélaito de, hoicca hale, yá lóti íte mujahidore saport goríto, íte yá lóti mujahidor ham goríto. Buzón né hotá báiyain ókkol? Hétolla íte ham yíanor mazé aái faijjé, ihdinas siratal mustaqimor mazé aái faijjé. Buzón né hotá? Lidar óite hámaha mujahid bana foribó, Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarek ham gorá foribó, Allar hókum nobir torika loiyaré insani batti sabit kodom táa foribó, ham gorí gorá foribó, íte ói fare de lidar. Ó ma, íte yá añárar decór mazé hodún age, añára gura gura accílam de hodún hotá hoité hoó de, ó gáñth foñth, ó gáñth gáñth óibo, ó foñth foñth óibo, fottí gór gór zoloi adde moloi toloi óibo, eé? Ei endilla ói giyé yá. Ó manúic, ze manúic i lidaror honó hañsa uñsa no zane, lidar háre hoó de híin taré te no siné. Ende military power faiye mottor ende híte lidar bóle. Te koumore zulum gorá cúru, Feruainna boniyaré. Híte bóle lidar. Te hé, étatte fuain e dite hoódde añár baf uggwá accíl. Añí uggwár fua. Añí ucurumor fua. Añí ruasagirir fua. Añár bafor te edún doulot accíl. Añí mastor. Tó tui mastor óiye ki kende? Tó tor baf uggwá óiye ki goijjé de? Tor baf uggwá óiye re Feruainna boni are, Arkanor zobinor mazé mozulum ókkol zulum goijjé diri. Ene? Toi mozulum ókkolor zaga zobin dohól goijjé diri. Mozulum ókkolore loi zaiyóre kuñta diyóre mari mari thiañ gunore loi diri. Híin loiyóre tor bafe doulot zurai diri. Híin loiyóre mozulum ókkolottú thiañ loi loiyóre, uçe gunda ókkole zendilla mozulum ókkolore, gorif ókkolore mari dóri, sañda tula, háin bowa gara, guda bana, kuli loi za, engori gori, engori engori thiañ tuli tuli, thiañ tuli tuli, thiañ tuli tuli ere tor bafe zaga zobin zurai diri. Toi híin de háram. Toi háram geza mazé tui porboris óiyos, háram geza mazé tui fanna foijjos. Toi tottú hók ham neelibo, tui hók ham gori faribi? Eé? Toi tui lidar boni faribi? La hawla wala quwwata illa billahil azim. Allaye tuáñrattú ham híin no loibo de hétolla, tuáñrare Arkanor zobinottú dabaiye, ar baade tuáñrare loiyóre ham héçe no óibo de, honó ham no óibo de hétolla Arkanor zobinottú tuáñrare neelai félaiye, tuáñra ham híinor layek no. Arkanor zobinoré sóolon, zobinolla ham gorón, somajoré banon, Islamoré bolon gorón, maa boinandor izzotoré hefazot gorón, íin mujahid ókkolor ham. Íin zalem ókkolor ham no, zalem ókkolor ham óilde sur gorón, dhahati gorón, kidnap gorón, dóri loi zon goi, zulum gorón, zena gorón, zutuk lon, baade misá hotá hon, thori nori gorón, baade itattú duwa maincé hoijja diye héçe, ute 1 lak thiañ diye, ze kusuri goijje héte 1 lak thiañ diye, ze kusuri no gore, ete hoódde ki, añí 1 lak thiañ di, iya 1 lak thiañ, 1 lak thiañ, hoódde 2 lak thiañ, ze kusuri goijje, ete hoódde ki, ete hoódde ki kusur, saiyóre, bisar ma saiyóre hoódde tui kusuri goijjos, tor kusuri. Tui hoódde añí 1 lak thiañ di ne, iya 3 lak thiañ lo, 4 lak thiañ di, emotara há, etar kusuri aní tarare tuli di. Iín eri goijjó de tuáñra. Iín goillé Allah tuáñrattú ham loibo. Iín goillé tuáñra bála manúic boni faribá. Iín goillé tuáñra lidar boni faribá. Iín goillé tui fulukor president boni faribi. Iín goillé tui koumor lidar boni faribi, sordar boni faribi. Koumor lidar boni tui Ismail Haniya bana foribo. Koumor lidar tui Abu Ammar dilla murar bútore 12 bosór zindigi gora foribo. Íbare hoóde koumor lidar, íbare hoóde koumor masiha. Íte óile dindar manúic. Ítare hoóde dini mumin bonda, ítare hoóde. Ziíne dec félai dáiye goi, uggwá fuain, uggwá goijjó, maincóre zulum goijjó, mane, uggwá ham kini loiyó, farar maincóre zulum gorí, baade bekkúnore de asé tuáñra zulum goijjó de Feruainna boni, baade buska, gaththi buska loi, baade baar decór mazé dáiye goi. Yá hoódde añí Burmese organization, añí 12 kelas fonná foijjí, añí Rezaiya, añí Rune Selingya, añí Ismaila Fagala, añí folana, añí dosana hoilé óibo ni? Eé? Tuáñrare Allaye Arkanor zobinor mazé al sóibolla dua tokka no raké. Guru loiyóre al sóiyore maincé, ki nam hoó, gas gusala lagadde no né. Ruwa ruwedde, ruwa ruibar agottú guru loiyóre al sówa foredde no né. Toi guru híbaye tuáñre faida gorer né naki no gorer? Faida gorer to. Endilla gurur kimot de Allaye toré no de. Uggwá gurur kimot de no de toré Allaye. Tui eçé no tákis. Tor loi eçé hono ham no óibo de. Ehón niyalai félaiye de no né. Zibáre loiyóre ham óibo, híbare hontú hoçé uraiyóre loizaiyóre ham gorá bassá na. Tó báiyain ókkol, hotá hoilé lamba ói zagói ni añárattú. Hotá bicí hoó foré. Kiyólla goijjé de tolla. Bála hamor bála notija, bura hamor bura notija. Yíanoré hoóde kama tudinu tudan. Tui bála ham goríbi, tui bála nijat faibi, tui bála izzot faibi. Imran Háne biçi fuain kurbani diyaré bála hamor mazé laimmé de tolla, fura Pakistánor bazi ókkol, 22 kuthi ne 24 kuthi manúic Pakistánor mazé. Hénti noóile filmiya cótor mazé noóile 5%, 4% maincé Imran Hánoré support nogoré. Ar un bekkúne Imran Khan olla mori zargói dehó to. Yá hailla Supreme Court ottún hontú niyalai félaiye hoór, ere TikTok or mazé Imran Khan ore loi ere dahár. Óine naki no, hoói no farir bái, naki agor video, naki yar no yar hoói no farir. Toi ín kela, manúic kela, íballa mori zargói. Íba 78 bosór umor ói giyé goi. Íba lage manúic mori zargói. Í maincé ót faiyé de, íba cúnar dola, íba hírar dola. Íba 78 bosór umor ói giyé goi. Íbattú thiañ foicá no lager. Íba añárálla gorédde. Íbaye cánti aníballa saádde. Pakistánor mazé ziín suri, dhaháñti, munafiki, beimani, cithinai asé, íinoré bon goríbolla saádde. Allar hókum nobir torika mozin ham goríyaré koumoré cánti amolor mazé rakíbolla saádde. Añára gorif no tákiyum, añára gulam no tákiyum. Íba añáráre gulam, añárar nosol gulam no óibolla, aññí yó gulam no óibolla. Íba ziín ham ókkol gorér ín, bekkún uggúa azad koum, bekkún uggúa kúddari koum bonibálla, foicáwala koum bonibálla, izzotdar koum bonibálla mehénnot gorédde. Étolla añára Imran Khanoré support gorí de, eén hoódde no né? Óine naki no? Koumolla buli ziyól hár, koumolla buli guli hár. Te endilla añárar koumolla ziyól hádde íba honnúa, guli hádde íba honnúa, fura Rohingya koumor bútore ziyól hádde íba honnúa. Ó bodda ókkol, fura Rohingya koumor 40 lak koum, 50 lak koum, 60 lak koum hoódde híinolla ziyól hádde íba honnúa, guli hádde íba honnúa, oin liyadde rokto loi kéladde íba honnúa, nizor janadde mal diyaré, nizor koumolla mehénnot gorédde íba honnúa, nizor biçi fuain félaiyaré, endilla ecó aramor zindigi félaiyaré, koumolla lami de íba honnúa. Íba na lidar, íbar hoóde lidar. Te híbare ó maincé siní faribó, ze maincé ham yían goríbolla Allattú dua magibó, híbaye de íbare siní faribó de. Háfez Ataullare manúic íbaye siní faribó de, zibá sácca imandar morotfua Ruáingga, baade íbattí hubbul woton nisful imanor muhábbot asé, íbaye de Háfez Ataulla sáfore siní faribó de. Íba ki jinis? Íba Háfez Ataulla hoóde íba ki jinis? Íbaye ki goijjé de? Íbaye koumolla ki goijjé de? Yían hone siní faribó de? Imandar morotfuaye siní faribó de. Zattí koumor gairot asé, zattí zominor gairot asé, zattí azadir gairot asé, zattí azadi loibolla monca asé. E híte de siní faribó de Háfez Ataulla sáfore. Gulame honódin Háfez Ataulla sáfore siní no faribó. Zulum goijjé de zalemor boncoye honódin Háfez Ataulla sáfore siní no faribó. Kiyólla íba de, íba goijjé de hín, Arkanor zominor mazé 60-70 bosóror mazé honikka goijjé de asé né? Eé? Aijja zibár duara ICJ mazé fura Ruáingga koumor mamala uiththé goi, ze koumottú uggúa lidar nái, ze koumottú uggúa bajet nái, ICJ mazé uggúa loyar kinibálla thiañ nái, ene héndilla uggúa koumor bisar ICJ mazé hone tuillé, hár duara uiththé, báfa sinta gorónni, eé? Báfa sinta gorónni báiyain ókkol, eé? Ismailla tará bóle fanná foijjé, eé? Fanná fori aró fan besor beça, kili fan besor beça tui. Ene? Te tuñí kinná tará bóle fanná foijjé. Óre zaiyóre, Kiristan ókkol loi, ede Ingras ókkol loiyóre foto marer. Mane aró keng keng gorer, Allah bade kiyé no zane. Ini koumor lidar. Koumor lidar ibáre hoódde hotá hína, ibáre hoódde koumor lidar. Zibá hókkani robbani manúic óibo, íbaye moidanot lamibó koumolla, lilla, Allalla. Arkanor zominore Islam dec banaiyum, banaiyum. Añárar koumottú citizenship ziyán loiféle yían hámaha loiyum, loiyum. Nodile toré mariyum. Tottú mari mari loiyum de. Íbare hoóde lidar. Íbare hoóde tuáñr bái. Íbaye de tuáñr bái. Íbaye de tuáñr fua. Íbaye de tuáñr sob kessú. Zibáye tuáñlla buli, koumolla buli aré hún di fare, jan di fare, mal di fare, biçi fuain kurbani gorí fare, nizor ec aramor zindigiré kurbani gorí aré zoñlor bútore háf fukor thalor mazé gúm zai fare de, íba de lidar. Ahéri hotá. Híbar bútottú neelibó de Rohingyar masiha. Híbar bútottú neelibó de elakare kontrol goróiya. Híbar bútottú neelibó de uggwá. Híbar bútottú neelibó de bekkílin. Bekkín híbar bútottú niyelibo de. Híbar baáre manúic ziín tákibo, uggúa manúic Arkanor zobinor mazé honókkan jinícor nanu ói nofaribó, honókkan jinícor lidar boni nofaribó, sengóm odda ói nofaribó de, segóm, segóm, sengóm odda ói nofaribó de. ARSA Alikínor kontrolor baáre manúic ziín asé, íinti uggúa manúic sengóm odda ói nofaribó de. Ar yáttu ar hotá asé né báiyain ókkol? Endilla Allaye nogoráibo de, tuáñrar loi ar ham hín nogoráibo de, noloibo de tuáñrare, noloibo de, nogoráibo de, hétolla toó Arkanor zobinottú tuáñrar dáfaiye, tuáñra inor layek no de, sengómor layek uddúa no de, tuáñra guru sóolor layek uddúa no, guruyó faida gorér, sóoleyó faida gorér. Mane, tuáñra héndilla uddúa faida nogoró de, nogoríba de, hétolla toó Arkanor zobinottú tuáñrare dáfaiye. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.